O le na ua whaafonga mai mai le tātou atinu o le whaiwaenga o tātou whaasalonga e ala i le tātou pespesenga ma vivi ingo le tua. Ia mai se fōi ia o le tūlanga e peona i eile sauni ngā lotu saunia ma tā pena lana au auna le sunga i le whaafengainga o le Kalesia o le Samoa Worship Center mai vai telefonsunga pasta fialua vai li tito. Ia manatu le nei tai au le whaafonga ma le mai mo mai o le tātou atinu o ua matu atu se upu fala i au o se whanu manga whale nganga mo Samoa i le rei tai au e ala i le upu fola e peona saunia ma tā pena e lana au auna. Mori whaawatai tele e le au auna le atua le sunga le whaafengainga le Kalesia o le Samoa Worship Center i vai telefou sai mara upo le atua na tā pena ina le fo i vaenga o le tai au e ala le tauta o sauni ngā lotu. Vi ia le atua le nei tai au fau ma le nei tai au manuia whapena na tai mailo tauso i fua ma na mātou wola tāro whailoa i lungo o peau ma ngāru le ea e ala e tāro whaasalonga o te whiawhia pa tālo whātum whaafelo i antu i le ala whai mai o Samoa i whangunga le lei o le nei tai au fau ea ma le nei fo i tai au manuia la tau ia. Leo toi lua suma le fitu minute ea ona tā leo le fitu e i whaamamboro tā le fitu le tai au nei whaafonga mai mō le tino i se whapoponga o tātou talafou mai wainga o talafou ia alau le tio le 685 radio. Ai whaatalo whatu i le nei tai au ma urunga ma le nei tai au ma nino ma le tutoa. Tau mawhana whana le nei tai au i le usu mai o le atunu. Ri ia le atua le nei tai au fogu tau mawhana whana le nei aso tu langa e pena iai le ala whai mai o le atunu i whangunga le lei. Ia e meise fo ia o le tu langa e pena iai ia whai ngā malolonga sa ielo tātou atunu i le pōna pō. Leo tātou wala whai mai whangunga le lei o le nei tai au. Ia vi ia le atua whaavitai le anga le lei o le atua. Ia whaasua ia ele ngata o taitai o lo tātou atunu. Ia o taitai o e Kalesia, taitai o nuu mawhio anga o ainga. Ia male loa male lau tele o Samoa o loo mawhai. O na whaafonga mai mo mai tāro whaasalonga. O le nei wa te tala alo ia whaasalonga ma le tautua le nei alau le tio o le 685 radio ma le proklame o le 685 morning show e le nei fo i tae ao la tau ia o le tae ao ne o le asatofi ea pe ia fo na masani o na sau noa nua o le whaatawhiti le nei o le wā yaso a o te toe i le aso a tae ao e tau alunga iai a onga ia a le whanau o tae ao e tele na tu ua ia onga le malo mo le semester lo na lua le nei o le noinga ea wa uma foi nei semester la to ia por nei vai kwata fa le onga fa maloi nei pule a onga o asesi a onga tama matei fa ya onga e ya mai se for fa na wa onga malo le tawivi malo sa ili malo le on sa ia o upu masani ya lo matua lo te mama lo te tina o te grandparents a oka onga le ai o la upu na te mil nei e le ai se mea le lei e maua ma le file mu le ale wingo le fa upunga te longa e songa e whaine mea onga study, whai assignments mea uma, pato a maua se mea file mu. Ai a whai fo i e saunga le mu alo ma fau e leisau mea onga e whaia e leise study, ia e le whaingi assignments o a me whai, e le whaia. Ono no wingo. E o atu fo i lai le whai ungo le tausanga. E le ia laste mea le le maua. Le wingo na o lau whamtalanga. O le upule nana o te whaalongo ai o te grandparents, o le alava e o ma le temil nei, o le alava e la ngona maola pea le nā upula tauia. Mea le a wha mālo le tau iwi mālo le ona sai, ia e nei tama mateine a onga o nei whanau a onga, tūlanga e peo nei ai i a o onga le o le a tele na tu ua onga le mālo i le aso ata e ao. Ai, patala vatu ma ofolo vatu le nei tai au fōma le nei tai au manuia, i le ala whai mai whangunga le lei, nei tāru tamama tina ma de tua le loa ma le lava loa le atunu le ngata i Samoa nei ia ai whaapea foi Samoa lo whaafonga mai moa mai tawhai fio le langi ia o atu moto le Pasifika nei tātou moto tua o ia tutuila manoa ia o Fiti o Tonga o Cook Islands o Tahiti ia mai se hoi la tolo whaafonga mai New Zealand ma Australia o Amerika Hawaii o le atu Amerika o le atu Asia Europa Afrika ta lova lava and good morning nei tai au i ia le tua o taitai mailo tau so i fua ma le mātou wola, tātou whelo i ai lunga o pe au ngāru le e ale whaasalaunga, a le proklame o le 685 morning show i le nei fo i tai au faula tau ia. O le au whai tau ina le lipoti nei o le tātou talo le tau. E fua i ai fua fuanga ma
tāpena ka fo ia le tātou atunu o nei aso ia i le tūlanga e pe ona ia i le ripoti ia o le tātou talo le tau ia wae o le tātou mōni mawina ngā mālūlū le amatanga o le nei vai aso ia e o mea na pō ia e mo ia e mālūlū ia o le tele lava o taimi ia sa mawhanawhana ia le pō na pō whapena fo ila le usu mai le atunu ia i le tai au nei. A o le ripoti nei o le tātou talo le tau na whamawina lo visar vai tau le pensula i mo le nuu i le afa o le 5 i le tai au ia o le so. O winga le tau i le so o au savili o le tua aloa. O la ofiti a i pea sa moa mai au mai au manai timu ea a fiai le atunu i niso taimi. E leo iei se fautuanga po se labta ingo wha malu sia mo lau whanua umo le atunu. A e mo le so lava ia ia i le tele o vaenga o polu e peona tuina mai lo visar va ai tau. Me lo visar va ai tau e a wo e niso taimi ma timu po e iai niso vaenga o polu. O sa vai e a wo e nisa taimi e a matimu pupu e iai fo i nisa vaenga o sa la whai le so. Li poti la nao le tātou talo le tau e fua i ei fo fuanga i a matape nanga le atunuu e le nei fo i aso la tau wia. O le talala tamail tūlanga pēna i eilta amlusanga soka a le ipo le langi mai ta longa na whatau teia le aso ana nafi mo le no fasido fiai a le tātou atunuu manu malo Portugal i a Uzbekistan e 5 i le ai. Ma tutusan talonga kana ma Engelani e leini ai. Manu ma lo Croatia i a Panama e tasi le ai. Manu ma lo Colombia i a Congo e tasi le ai. Talonga e whatauteia i le tai au nei mo le novo si le fia le atunuu. Talonga Switzerlandi ma Kanata o isi au e ta alo i le so na so o leo le talonga Qatar ma le au Bosnia e a ma Herzegovina. So oile le talonga Brazil ma Skotilani e a e tawalunga talonga o le stofil nei i a Morocco ma Haiti. Masalo e uma talonga o le vai asoro nei ona manino mai lole o au e qualify le easy round ma ngai e tuai le pa uma nofo po talonga voi o le play-off. Ia o le fatoa a matana alu talonga lo na lua ia au te tas e le itai lava se ta amusanga soka. Ia ola utau mai tau atu iai ia e le itai lava. Ai o le whaaturanga ina lava i o pulu o le taamurasanga soka i le taimiri nei mo le nova sili fiai e le mamaro le tātou atuno. O le pulu a ia o le uta mai tau atu e pe fōlinga mai o matua manino i lava ngoa Mexico e to e ono ala tau ai le taimiri nei e whaisi si mamao ai o Mexico e ono ai o Mexico lo na lua i ai Korea Republic e na o le tolu. Ia ila i le vale e nei le whaaturanga ina o le pulu ei peitai. E wata awha ngā solo tālonga te ilua al puru e le so o lona winga ia e le i longa lava o te loe uma lolva i aso nei a matarona manino au e sau whanga i le isi la sanga o le tāmu sanga o le puru pi po le group pi e o lofi nau ai ka nata ma Switzerlandi e tai 4 points o le so foi e ono manino ai i a tālonga o pulu nei o le group si kasi le group e le o i longa lava foi o lo finau ai Brazil ma Morocco e tai whala points de taimil nei. O le Group D, manino leva no Amerika. E ono Amerika, tulunga lua Australia e tolu na points. Whasolo atu le Group E, manino leva no Siamani. E ono ia Siamani o lo ia il taimil nei. O le Group F, o lo ia Netherlands, ia ma Japani o le tau whaoa le tulanga mua e tai 4 points de taimil nei. Saulo le Group G, o lo tulanga mua ai kupito tulanga lua Iran e lua na point. O le Group H, ia, o lo tulanga mua Spain e 4 point. Tulanga lua iai Uruguay e lua na point. O le Group I, o lo tulanga mua ia Forani, lo na lua iai Norway. E tau whao foi la le pulu nei. Forani mo Norway, e ta i ono point. O lo iai tamu sanga nei. O le Group J, o manino Argentina. Tulanga mua Argentina e ono point. Tulanga lua e Austria e toru la to point. Ea, o le Group K, o lo tulanga mua Colombia le temil nei. E ono point. Tulanga lua e Portugal e wha o la to point. O le Group L, o ia, o lo tutusai i a kana ma Engelani e ta i 4 points. A fuala iai. E iai i a group o laua manino ma te lele avano au i e ta i ono points. Se i vanga na ai isi group. E whatoa manino i le so ma le aso e taia o le ta tianga mai. Pe a mai a ta alonga lona lua a isi au o le ta amrisanga ia o le ipo le lalangi. Ma nai a te le so lele.
taf te le ta msanga le polo langi na tau mai tau atu ia i pe fua i le tūlanga pena i ta msanga le nei foi vai tau o le tau sanga. O le talo le tau mai au kilani le so mai ato vi o tofa vai mai o winga o le tau ti munga le so mai matua malulu e se furulua tikeri le mawalalo le temperature a na nei le po e iwa tikeri oka wa malulu ali le mawalalo le temperature o lona winga e losi tele le malulu i le po ana nei e se furu kilomita le tūlale sawa o Savili ia mai la iti lava se taimi o le so e va ai le la o winga lava ia o le tau sa ia le isi lusu vai tu lao ma vai o lo tu mau pea o le fautuanga ia fai masiaki ala vai ina nei poloka ma avea lea ia ma fuanga e lolo vaia ma afiai maota malawa o le vai ngai le aso fareile fa solo atu ia ile asto na i man fai ngol vai aso fai mai ia e mawafati munga o ile ai o le aso fareile fa mai mawafati munga o le asto nai e langi le leima suru matango fie le la e le ini winga lolo wao le tau o lo lipotia mo au kilani ni sila e peiona ma le lipotia le tato wo pokalame sunga ya tovi o tofa i nei fo vaenga o le tae ao pa talo vatu ia si anava te vita ki o si anava Max Sofarani mai Amerika Samoa fale lima perfecta good morning talo fo ia timu au va tito mai se foi Mitty Edwards mai Melbourne Australia la taturi keresi masine malu good morning pa malo foi a Lori Barry Ariel lotu manu lotu mai ainga mai ia in New Zealand good morning Bedin fa savalu na lam talo lava pa malo foi a Lupe Piliati ia mai se foi Bill Born ia o sa ola Lupe ngo vai ko mai fa salunga se makongu o uri na po o nei le tolu le afiafi. E tu mai lalo sa e tolu ono uli, mo le tu ngā fautasi voi le aso whāiu lai. O ana nawhile no mai tau atu ai lau, wa matan whata i tai mai le telo fautasi Amerika Samoa e nu mafio anga, ta pena i ai, ia wala no inga, awha peo le aso whāiu lai. O no inga o le vai aso le la saungi, le weekend, ia e amata wha ngā solo le tu ngā fautasi lea, ia ale tasi o company telefoni e le tono Amerika Samoa. Pa maloa tia isi tolo paulo, si meli ti sa vusa, ka meiki o le Sky TV au kilani, ea, va talo vatu nei tai au, epa Elisaia good morning, au kuso fe puleai, talo falava, pa maloa vo nei tai au, ia Filiki ta ei, tusi moe umu lo ua le au tuli, good morning, pa talo vatu le tama pule, ma le lau mua le puna oa, le ua sauni atu le wha moe moe, le aso muli muli o le Samoa Skills Competition 2026, ma lo lava le ono sai. Ia, patalo va ia sua a fele tu mua se wala. Ia, le anga le tau Wellington, very windy, cold and wet. Ia, le Hurricane City. Alo va tu sua, va tain ma va mai nei tai ao. Ia, va pe fon va talo va tia Luluvita, sina mea mata afa turuono, alo fangia la ai, good morning. Ia, mai se lava, ia tovi tofa ma fa fana lo falongoina ia o tau Samoa luas fu lima. Tikeri, le po na nei rusul to ka kori o le aki o lau mea va ai ali to vi o mare hau mai sa mo nei talo vatu ia vai o le alofa a le ifi le au moana fausa lima malo le au moana mai Manuera New Zealand lofa te oe ia male ainga sefo a Vito good morning pango a mitona i talo lava ia mai sefo i David Sua alofatu Manuela nei tae ao fa te tele ma futamai ia ele tano porgalame o le 685 morning show le nei fo tai aula to wia. A very sad news for our Pacific people, especially the Moana Pacifica. Ina ua mau mai le tala nafi ia ua le talia le uni la kapia New Zealand ia le pik le ana tau mawhai ai to save be la vea i le Moana Pacifica. A nafi le na o mai le tala ma le whai unga a le uni la kapia New Zealand ua le talia. Ya, e pe ola o mai tau atu le whai unga ale iuni ka pia New Zealand, e le whaingo fie foi. E pe e fōringa mai o le fua i lunga ia i la tau na tāra sanga atu ma watu mo mo pit foi lele tau whai e lawe a i ele Moana Pacific. E pe ola o fisiringia le tūlanga foi le o le tupe, o le capital. You're talking about capital, kwa inga kupe foi le kari a makai lau pisingisi. Ia lau capital a makai lau pisingisi. Se la wafe lua se la wafe pe o ina leo te mai te watu o le pe e visilingia le uni la ka pe New Zealand no winga tasi al mafuanga
e le o lava le Capitole na watu ta pena ai le toi lawe inga o le aule nei a le Moana Pasifika. So, stala whanau noa i alum whanau o Samoa. Ia, mai se foi o le tūlanga pe ona iai na i alum whanau o Tonga. Ia, mai se foi le tamu whaingola laka pia le Pasifika. Fisil tele lana whea leo le anga iai na i alum whanau i ana ta anu le Moana Pasifika. So I hope talo sia maoni laka o kone karate. Ia, isi taimi la ta mai o le neitau sanga le gato ia pani. Ia, rapia foi ia Europa la tau ia talo sia e maoni kone karate ana i tama ia Miracle Fight Langi ma le tele o players ia o le au o le Moana Pasifika. Ia, ai o le tala fia whaanoa noa na ia e peo na mōni mawina ia ma au mai le aso nafi. Tarawati a Sunny Fata, good morning Sunny, wha taini mawa to mai nei fwoi vaenga o tātou whaasalunga. O na nafi na wawe tu ua le whono al pāri mene, excuse me, na wawe tu ua le whono al pāri mene le aso nafi le awa uli, o na whail whono al kāpeneta. To e wha waula le whono al pāri mene le so, wa o te loa la ua, lata ina afa ia le vasenga o minista o kāpeneta wa mata o na tali, ya wa la ua tali le malo. Mai a ia le saunoanga le minista o tiramata mai tai le fionga moe wha le tulis ta funai. Mai a foi le saunoanga le minista o pisidisi ala manuia malipa sunga fata Ryan Schuster. O mai a foi ia le saunoanga le minista o a onga manga nuu le fionga ai ono Alec Ikeroma. O mai a foi le forsanga po le saunoanga pe na tali le fionga i le minista o soifua maloloina ia le fionga ia vaao. O leo voi mai tau atu ia mai a fo ia nafi na tali le minista o tupe maua ia le sunga fata paunga leo mai a fo na tali ia a fuala ia o 5 minista o kāpeneta leo mai a na tali to e fia la minista le te bile to iva pe to sulu to iva palanga la ua le to ese to fi minista le fionga ia to lupe to iva la minista no inga te lele avanoa e mawhai ei o na whono al pārmene nei a whaangate i leo auli. Ma toi whaaua weile tai au ma mai ai lava tai au ma pāsia le tala tupe. Oa, maybe e watu ale whono le tai au nei, tau ai le pōna nei. Ia ma umai lo matali le mahalo, ia ma pāsia alo, ia lo le tātou talo le tupe la tau ia. Ai alo whaatali lava ia tātou le au whaisau whanga le nupi hapo a whea alanga mai ele leo le nupi wha. O le tele lau foi e pe tele lau vai na sa fai u yele masina. E sa wai se sa unoanga anti. A fionga le minista o tupe ya mo le pola. Ia, po le hase tala la tamai nupi fa. Ia, pe fia na i pasena. Wai mauti no ai fai pasena nupi fa. A o le tātou te talitali. Ia, pe fia se pasene. Masalo le tasi na o vaenga le tātou te turi mita ia. Ia, ile amatanga o le masina fo. Ai te tauna announce mai. A leo tae ao, ia po lea sunga fua fua le vai sa fau. Ai le tolu ngai non masina nei o yuni, ia ona fua le ia i o taro fufuanga. Mo you laila to we o tasi na vaenga o te loa. O le look forward, e leo faisa fanga. Ai, o ta mama tina amata tu, o le look forward pensione. Wai a mata pe effective, no ingo le pensione o you lai, 5 se lau ta la le tangata, ua fitu sulta usanga ngai runga. 5 se lau ta la. Ava pe umala o la so ifo umala lo matua male to ina wa tole te fitu sut osa. Afeta lan masina. To ia le tupele se lauta la ma lo se lauta la pepe wa mo ia effective masina fo. Ava to atala ya nuali o le tausang fo. Ai pe o le va ve maila le pensione. Kasira nga va nga kwa manga ia. Patasira ma si tanga o to tongi a mata. Lela alima ta la lua valu sene e le tongi a mata lea e le masina fau e peo nai vaenga ia o te loa o lea tuli e le to tele o tātou ia i le masina fau pe a pasi ia le tātou talo le tupe i le nei foi masina la tau ia ia po le nei foi va yaso la tau ia e peo nai vaenga ia o tala tua i le nei foi vaenga o le tai au le whaafonga mai mo mai o le tātou o tunu la tau ia. E no se mai le vale wati le o te valu minute ona tale o le fitu e fa mo le tale fitu tai o nei fa fonga mai mo le tunu ia ele roi fa salawino tatu talafo e fa talavatu ia Josefa Mafiti ia mai mangele ni sila
O te lia tufunga mai Melpone, good morning. Faith Liu Fau, good morning. Sani Fata, talofa lava, taile mafuta mai. Na a makalu ngala lo al fono le pare meni le aso nafi. Sa lo le usili fia lava le si o si ufonga o sui malu le pare meni le aso nafi. Mta upu lea o le faya o siaki o fai pule. Siaki fo ile o fuala ufa sa ina po drug test. O la umai tau atu ana nafi e pei sa fi nau i a le sa ave mo mpa le mi o sa moa le fionga le sa fa pito ia fi me e le tai au ana nafi. O le ale tu la fono le a lima ta ina ai le faya o siaki i a fai pule. A o a fo i au lape o le tu la fono pe a fa maunia. Pe fa o ngā ina, pe fa lea o ngā ina no foa mai le pāre mene, po le ale tu lango iai. Ia uia, la fo i sa o le pointa a fia me la tau ia. A fionga le sa fa pito. Ia, fi nau mai fo i le o le a fionga i le fonga fitalai, ia maila no fa i unga. Ia, fa pena fo ina tali te tai o le malo la tau ia. E le tūlanga o lai manatu le malo, e te tau na amata me ai fai pule. So, e leisi tangata pito siri na mahala malama, i lafu lo fonga le pāne mene, nai lo fai pule o le mautafona o le pāne mene. Wa pe ia fo ina tātou fa soma tale no, langa o le ka alonga le porkiki. Kiki aku, kiki mai, kiki aku, kiki mai. A tātou ne o lau wharangolongo. Ia tātou te wharangolongo to ama mata i tū. Ia ma whai foi tātou assignments len whai mai ai a fualo. E leo mea uma te whaalongo i ai e moi. Ma moni mwha maoni. E te alua o ai e whailau assignment. Ia ai, e tū maulawa le whaalongia le porkalame. O whina ngalo. Ia o sui ma malu o le pāne mene. Ia maise ai pe o le fale leo Samoa, le iei fa upunga fo i lea, o masani ele au porkiki, e le milia fa ua upu, ale pāne mene. Ia e uma. E uma o inki vakas. Ia o le tātou pito la au o tātou o tangata sit sene Samoa, ia o le tātou te talo pea, ia masi itia pea i tālo sanga, ia o le tātou o tunu. Ia e mese foi, ia o taitai o le malo, taitai o le atunu, le fo e toe whanga solo i le so i le fono uso le pāle. Mene, patala watu ia Pati Augustino, Jessica Chan. Ia, good morning Jessica. Tala watu ia uso ia le lua, Puasaka Ria. Ia, e li whai a onga or kolisio vai maunga. Ia, te loa e ua pasi umota maiti le lua. Manuia u whaivol nei tae au. Luis Tatiti, good morning. Whaawetai tele le mafuta mai. Taro Bogalame nei whai vaenga le tae au. Taro se atu i whasalonga whapesinisi nei. Toe taliu mai whaafonga mai moa i le roa i whaasalawina o tātou talafou. Toi taliu mai o whaasalaunga mai le porkalame o le 665 morning show na nei tai au le mai moa whaafonga mai. Ea ale tātou o tunu ina was 45 minute le o te ai nei leitu lai fitu. E le nei vaenga o le tai au le stofi aso lua 15 nei o le masino iuni. Lua afe, lua se fulu mane ono. E manatu ma walonga nei tai au le ua tele na usulu to tele lo tato wutunu ya manga foi tiute mo faiva nga luenga le nei foi tai au la to ia pe ona masani lu tato wutunu ya to foi sa mo le tau ma fana o matu le tau malu lu e pe ona ile amatanga o le nei vai aso la to ia o le amatanga o le vai aso nei amato o le matua malu lua o le po ma le fiafi o le matua malos o le malu lu ya o mātou tau malulu, ia le o mātou toi fo i lava le mātou tau masani, ia e mo i ai le aso, ai la ngona le malu, la ngona le malu e o fo i le aso, na fi la tau ia, o le mātou a nei o le malu o le aso na fi, e tau i tonu, ia mo tiute mo whaiva o lo tātou o turu, e fo tau tonunga, ia e whaapena fo i le aso la tau lava ia. Ia, ai mai se foi o tūlanga tua o loe pe o na afia ile tunu uri whai ungo lava yaso mana matanga o neiva yaso o mawha atasi tua o loa alu atu ai male malulu ia leo te sau tau mawhana whana ia tātou i Samo nei ai wha malo ile tunu uri nei tai au mau whalo whatu watalo whatu ia te oe lea whatu a e mau mai a tātou pokalamere nei o le 665 morning show e pe o na ia nei tai au lea stofi malo le usu malo fo ile pato toa malo fo fa malo losi e tiute mo faiva pe ona fenga yai masalo stasi o mata upu le la bulunga ye fina ngalo le tato wotunu una nei tai au o le mata upu le pe ona ia ile fono uso le pale mene nei faiva yaso malanga ina i fina ngalo ia o fai pule le mota
Pei fo ilau na iei le mata upule na whaafonga le tunu i tātou telefone le tai au. Ia o langa ina e le whiunga le li whaipule o le tū mālo whale atu tolu. Ai maise o le mata upule nei whala au whaasaina. Ia o se mata upule ua peua ma mafa i ai fina ngalo ma manatu. Ia o sui lava o le pāle mene o le mālo Samoa. Le foi ia ua ta oto le whātou whala inga. Ia ale mālo ma taitai o le tātou tunu. Lea o le awhaanga solo. E whātau taia ia drug test. Ia po suenga foi lea o nai taitai o le tātou tunu. O le mana ia foi o le vaenga lea. O le peua a mata mai e taitai o le tātou tunu. Ulu whātaitai inga le lei. E a mata mai la vai taitai o na whai ia lātou drug test. Sui lava le palemene. Whaatino lātou drug test. Pau wale mea leu tātou moli mauina. O le tau mai o le aso, ma le teimi wai pe o le tatau. Wawa ai atu fo le whaatino ngō nei mea drug test. E le ka ua mea se kaimi ma se aso. E ke i ai le usu akuru kai au, ia po le awau, po le fiafiu mana, wa ai whapea ia. O le ala whaanga solo drug test al tātou ofisa. Eo, ia ai pe o le ua o whailoa mai e le taitai ma le malo. Ia le aso e whaatau nuu i nai ia le drug test nei. Ia po suenga nei, ia taitai o le tātou. O se tūlanga le leitele. O se tūlanga le leitele, le amata mea, ma taitai, ia ma amata mea mai le pito i lunga o taitai o le tātou tunu lea fo i whainga le leima le whainga tāua. A wao fiti le sia tunu o tele o tunu o le Pasifika so le mtautia le sawa le whalau whasaino le isa. Ia ale aile o whaiangi drug test o fiti la tau ia ma. Ia e peo mana i o tātou le wā. Amata mea taitai o le tātou tunu i le fui wha moe la tau ia. O se tasi o mata upu le fo ina tā ua e le. A whionga le rifai pule o le tū mālo whale atu tolu. Mata upu fo ile ele maua e o le. O tūlanga i keni ia e pia a fia i tangata Samoa, po tamiti Samoa. Ia i tutono o Australia. Te ilo ele o toi pose li lo le ua ta oto nei whamasinonga ia le fo i. E o le asana na file ana mai e fo ile i unga whamasinonga ia i lato i to tolu. Le ai tau fia i Samoa nei i tūlanga i peo na ia. Ele mata upu le ai tūla i mai i tutono Vietnam. O le li fai pisinisi fa pe fo ilo na te olua. Ia ma se tasi o li Samoa. Ia le ai o tau fia nei. Ia i lalo le vainga leo. Leo ma whaanga solo ia a fo i nei suenga. Ia o le mata upuru nei pe ona a fia i nisi o alo e te olu o Samoa le i te tono Vietnam. Ai o le fo i watali ai le fionga i le li komisina. Sui komisina mtanga luenga o leo le fionga ia le a tau a whamasanga. Samuel wa Famasanga. Ia ma whailo ai lungo penga te whailangi. I se tasi o le i Samoa. O lea fo e whape i te tono se keni Australia. O lea whape ua sola mai Samoa nei. O lea li i e swafa ia Anthony Pele. O Anthony Pele ia sa tula i mai ai se tasi o whalawelave i te tono Australia. Ia ma whape nao na whasio ti ai ia nisi o te wa atu i ngō tangata nei na awhia. I te tono Australia le li nei peini tangata fo ia mai te tono le Middle East. O tangata ino ia Ahmed AI Asma. Le inoa nao tangata. Lusu 5 tausanga died in hospital. Io maliu ai i le mautanga se rasi te tono New South Wales. Ia i Australia. Most wanted in the list. I te tono Australia le li nei o Anthony Pele. E iai la masa salonga Australia, whapea, o le ua malanga mai e lafi Samoa nei le li nei o Anthony Pele peitai. Whai loa le whiunga le sui komisina mtanga luenga o leo. O Anthony Pele i whamau maunga le immigration a Samoa. Na ngata lo nalu ese atu mai Samoa nei, i le aso lua o Februari, lua afe, lua sfurtolu. Ma ua uma foi o na talanoa, ma le tamā malona uso, le ano mai fafo. O le tali na le whiunga i le tui komisina mtanga luenga o leo. Whailo foi le whiunga ia awhamasanga, ele e iai se pepalo ia po se whamatalanga po se tusi official statement. Ma se tala noanga whapitoa ale tātou mtanga luenga o leo ma Australia.
e sa ili ai pe arrest tatu ina ile li nei o Anthony Pele le li nei o Anthony Pele e isa mo nei e i ai se feu tanga ina fa pena ai o leisi nei tangata o le te lelo na sa ilinga Australia e ia i vai tono le keni le o le coconut kachao le fo i le i o Anthony fo i le sorry le li fo i le o le malu le li o Lorenzo le malu yo ia le ala pe folinga e sola le li ne o Anthony Pele pai lo foi le fionga sui komisina i fa mau maunga immigration e le terminei e le o iai Anthony Pele i to tonu o lo tata watunu sorry e makau kiari i me wo o ia kangakanga i kamakinga i lo tata watunu matau tia sole me wo i le keni ne ia tamaitine o lo tata watunu ule fo ina o le mawina la matanga le vai son nei telefon me tono Australia ia le matau tia o le mawalunga o le tele o le faho i le fala au fasaina le isa e lalo mo le panka ho i le tono Australia alla sole fau ma so loi ai ia le fala au fasaina le isa le fu le fu tau fia i maistra ta Pasifika e au fia ai matamati sam e au fia ai matamati Samoa so e matautia le langa ina i lunga Australia o Kenia e o tau te matamata matatou mori mau atu i talafou ia e au mai te tonu o Australia. E leo tu mama ina i Australia le langa ina i lunga o le Kenia ne tamati Samoa. Ia mai ua whailo ai le tele o le fesota inga o le Kenia ne i fuala au whaasaina o le isa. Ia mau nisi o le walanta tu toi tala noa i nei mata upu ia. O na o le pe ua li lifa ia i fina ngalo mama natu whaalia o taitai o le tatou malo. I le fono usu o le pale mene le ai whaanga solo di ta whaita wina i le tala whatatau o le tupe. Lua oluas fulu ono lua oluas fulu fitu. Ai sa o le lei ai maa neia fo i manatu o le fina ngalo le whaipule o le tu malo whale atatoru. E maa neia fo i le tau fia o tangata nei au whaipisidisi. Ia wae o atunu e wafo e kusanga nga mau al whalau whaasaina le pisidisi. Ka o fia a koa me are pisingisi markanga kai onga le pisingisi. Eo. Tau fia mama yama pisidisi wae nga whapena. A wae ai a tatou toile atoi sa ili ilia nei pisidisi nei. Orono wingo i le vaveng i le ola. Au le kele i o le mau pisidisi tatou atunu ule atu fasilisi le vave o le ola. Ia ele a whai ngā pisinisi fo ia o le vave le ola o na o tangatai o le ae e tō anga manau ia ma whaatino la na au nanga ina ia vave o na grow le pisinisi. Ai ma pisinisi ia wo ka wainga ia kaka ia mai whafora au Vietnam. Sole, o le makua vave anga ola sole ai ngaru mo ka pap fo ile liu lungo la wala luatala. Sole. Ai le umi a vai akusore waru whaakauru whare kāmea. O whai mo me o laundromats fo ia a isi Vietnamia o mai a makari meanga. Whapea sori. Na e sa ongo meangi kakari ia. Whai atu ai foi. Io e whatupu manatu. A whapea ngare lua ka la le inge le Vietnam le aso. Ai le umi a vai aku o whai mani whare kāmea. O fai mai Malaysia pisinisi ia ke le ala fisiri tu atu io ole nei vai solo tawa fiel fon tangal pal mene e foi tato titalia ile so ia a mata foi ona tali minister ka peneta ia ile tulanga e peona ile tala fata o tupe inisio mata upu ia ua langa ina ia e sui fai pule ole pale mene o tato malo ia tau o fo tatu talo mo nei tai o tatu tunu nei taimi mai se nei vai aso a makar fonga nga fiso le ai fa ve silo le fio sa fa apito le fonga nga fia ai sa o silo sa fa apito la we man nei ale mata o pu tau langa to sa fa apito la to wi o le fatino ino o va en o drug test au la taia mai tau to tasia u la vai ta ilo ia ile mai mo fo i male mai tau le tunu tau a tele e tūlanga e peo na iai e whaatingo ina o drug test e a mata mai i
tai o lo tātou malo. Patalofa atu ia e sau ele kana i rei tai au, good morning, malo sei fo manuia whafteile mafuta mai. Pesa tia, good morning, pe ia le fono, good morning, malo sei fo manuia. Va lele mati, good morning, mai mo mai nai o Tarai au Kilani, malo sei fo manuia. Tasi fatu laiva apu, malo pas, good morning, Randy Neng Lem, talo falava good morning, malo sei fo manuia nei tai au. Ta fea mali I whaawia lo sio, good morning. Pe foi le fatalo fatu mo kalolo pea, good morning. Pe Nina Wu, good morning. Maloro sei fo manuia, sau fatu, good morning. Robert Peterson, good morning. Junior Molly, good morning. Va pe foi Bishop Al Salah, good morning. Va ftaile mafuta mai. Epi, Marianne Allen, good morning. Jovio Tofa, good morning. Malo leusu, malo foi sei fo manuia, ni tai au. Ya, malo foi fa malo losi. Ilo tātou o tunu I tiute ma whaiwa lo filima o lo whenga I ilo tātou o tunu uri nei fo ia so lātou wia. Tele nisi o mta upo lo whapenao na angina I lungo lo tātou o tunu uri nei vai aso. Le fau whai loa I lungo penga te whailangi nei vai aso ia le li tai ai po le mai ai o le tautua ma le unanga stasi o tamali o le tunu. Ia ua loa lana unanga le whamasinonga le fionga ia vui Clarence Nelson. O le whionga ia vui Clarence Nelson o lo avea nei ia ma whamasino sinia o le whamasino ngā mawalunga lo tātou o tunu. Ia ai o le ua retire ia ua mai a foila na tautua lo tātou o tunu. Ia le launanga o tau whamasino ngai le tau whailo le sao le nei fo ita mali ia unanga tau whamasino ngai le tunu ula tau ia. Ia wai tero nei whamasino ngai fo isa o tālua I mauta. Mata ai matulanga foi peona I tau lumanga o tele whamasinonga. Ia te mea la ama ili si sto ina stamari o vui ton. Ela ama to ino vui ton tata vea solo le pālangi. La lai whapea ka ika I e whapalangi a kolum ka solo ela ama ko inga kwa le ar Samoa. Ia stasio tamari I longa lana tautua le unanga tau whamasinonga. Alo tātou watono. E foi ia ua whapea nāna whamai alana tautua I le tātou watono. Ia upo masani pa o se toa tu lai se toa tau ave tiute ma whaiva ai me se o le tau tua ino le tunu ula tau wia. Pata alo fatu ia Pasta Tito Malu, good morning Pasta Malu se fo manuia alo fatu Alex Vili, ta alo fa Alex malvaenga le fale mai mtotua pa ulasi peliati tolu va anu uli Amerika Samoa o langa o se o ingala sa o la ia pa ulasi mana tua le ana fola ia ile tu nga fautasi Amerika Samoa ile masilo for you like ai le ala e pe I fōlinga mai o le a tau te turi mata ia po a whai me ngi a ngā waha o ngā Amerika Samoa so le a e pe I o le ku unga le mea le la ia le ala u fōlinga mai o le o whailoa mai paulasi mai na inu uli e tolu wa anu uli no winga le la koe e alu are kolu masani le anu uli o le toia ina o le wa a fōu ia ma le wa a fōu ilea tuai fōu ilea anu uli le fōu ina alu le teime o le sisi ngā fua. Ia, la tūlanga wai tātou tapenanga paulasi nei taimi. O na wā mata onga, ia, po la tūlanga wai ai. Pata alo vātu ia tai sisi, amen. Māloro sei fua manuia. Māloro fōi sei fua lau lei. Sydney, mai mo mai nai Sydney, Australia. Whā tolulua AM. Pato a awha le whai Sydney, Australia. Māloro le usu. Māloro fōi wha amara losi. Ia, vai, ese u matātou taimi. O mātou I nei o leu fitu tolulua, Samoa nei. Ia, malo lava lo sa o na foi tunu ale usu ele o faina fatino tiute mfaiva ma o nanga ia mai se o tulanga pe ona ia le au mau wai foi na tunu ula to wia le au Pepe Howard Swoka, good morning tai au manuia malo le soifua lau le lei tui tai mata faa Willy talofa malo le soifua manuia lo mai mo mai whangari uta malo le soifua manuia nei tai au fou ia wa te mile usu e ni tangata whainga luenga tātou ia tunu mamau I sila ma Australia. O le isi e usu le tolu. O isi e usu le whare vave au. Ia whaasolo mai le 5, 6, fitu. Ia o tātou I Samoa nei. E whātu e usu e whainga luenga e le fia whainga luenga. A whātu fu e usu e whainga maumanga e le fia whainga maumanga. Ia e ngāru ngofu ngofu aha mare karikari manguia le mea le mana awai. E pia mana au maua mare file e mbure mea. Ioi. Talo falingi nua, male wharitua, male whanau, talo whatu malingi. A me se whare ainga nai mai mo mai nei vai ngori tai ao.
Ioelu li pine kun morning fale lima fuava ma lor se fu manuia ia ele nei vaenga o le tae ao. Ia pa ma lo fo ile usu ia ila tau uma lava o le mau mel po kala me lungo o penga te whailangi ia maso se vaenga lava o le kelope. Toi lus fulono minute le toi na tā leo leitu lai valu, tā le valu toi mai mom wha whonga le tunu i tātou tala fou ma le sunga ia neife le sera. Tātou se atu, tina musiko le tae au pe foi, tātou wha asara launga wha pisinisi. Nai business company o lo lango sua i lungo le prokalame o le 685 morning show i tae au te tasi e peo na mai moa mawhaafonga i lo tātou tunu i lungo le tātou tautua. Ai malo le usu malo fori wha amano losi le tō tele ia o le foi wa hanga mai nai ngā ruenga mori ingo nai whanau ia onga o le nei foi tae au malo lava le usu ia malo foi le wha amano losi la tau ia. Pea le vea so foi wetu ua ia onga le kuatalua. Ia ona faile le malolongo le kuatalua to ia e lo le kuatatolu pe ia la kuatatolu e watu ai ai ulai au kuso se tema ia to e malololo lea a e lo le kuatafa ia masau ni lo nai fa na mo su enga fai o onga le nei foi tausanga la tawia yo fa malo to nei fa na wa onga mai se ia nai matua ia va pe foi fai a onga la tau foi pito la au au tawino nei fa na nei taimi tono a onga la tau ia ona na file foi na moli mo wina i lungo pe tsvailang ni stasio video ia le to e vevesi ai foi ali o fa na wa onga li ele i lo apo a feala umai ia e tula i mai o nei fa fita au o le mea le wokalo inga ngi ari ka mai kor ka ko o le makwa malo vale atu lo wa le fa fonga le atu no uso o le matua i malo vale fa ali vale o le olanga ia wae o le mea na le tate moli mawina fu eta ita ia le tupu ai mo me fa fita u li me fa la vela ve o le vesi ai mai se lava o le vesi no fonga fa tele pe ia i le market ile i funga le ile i tu atu i ia le ana ma wai le video ana na file fu into vesi i fa na wa ale mea lam ka ukia le wokolo ingi o le si kai mea le vesi o fa na wa ai uma i fo vesi o kama wela fa ka o pain usale o mai lau whaka ua pai ngulama lama solongi kamiki onga ai fas tu loule whaafonga fo ere tunu ole sole mele wei kako o sao ele kala ho ele fie whaingi mele le anga o mea ingo si ale o fie kako e whai sole ole matua mata utia ali ole mele wo o yei tupulanga o le tata o tunu amatanga le vai asore nei ia le ana manu ile tala por fai un wala vai aso manu ile tala si tama fo ile tono si ia le ana wa maliu ma maulo na soifua ile la au malosi ia sa fa pena ona fa umai stasio ona nefi ia ole vai aso le se vai atu nei le anga fanga ile si ali le pomori fa solo mai ile nga sau lau va vale i kongo le vale le tulo ia ai le fu kula i mai ngi fe vesia inga i nei fa na wa onga ma ino ai michela va ono fuanga fai tele no fuanga o le tumu ia i mama lo tato tunu mo fai nga fa tau ia mata penanga ole usole mele wo kolo inga ngi i ka ko o le weekend namar tu por fa la vela o le mea le wo kolo inga ngil ka ko un mele ye a ka lu weekend fo ile o manga luenga la sfaraile e tate mautinoa e ye fo se me tu por fa un vai aso so o sol mele o ka ko musu e misi le weekend ma me tu o le matu ate le o le fa le tonu le wo ye ia tu pulanga tala vo ma tu pulanga la lo va o tata o tu no le wo ya so ite le yo e leo se tama ai paenga la titi le te leo le whaale tonu le iai. Le a tātou te maru mawina e a mata mai ai a mionga ia e whaatino ma whaali lungo o penga te whailangi. Ia whaasolo mai a lea kaku mai ka winga li ke leo le pa u maua lalo o le a mio pu lea. Ia ma le a mio a wina le lei.
te le whaale tonu o iei ia lalo ma whanau o lo tātou o tunu. Ai, to iwo i tau te mole mawina ai. Ia le te leo le mele misi to tonu a inga. Awa e kau ki koe fo i ale a inga ari ki, o i ari ki ko kongo ngei me kupu, so i fuanga ma leo langa le nei. Tātou mole mawina fo le mta upu pole whaala vela vele ntu lai mai le afio anga si umu la tau tu lou ta whatafa le afio anga. Ai meise le a inga me o lo a afia. Ai le anga le meanga le ukako mole mawinga li kako ako uri mtu pulanga tala vauso. Ole makua maka o ki ale mele esi se. Ai musu esi se. E fai aku si se. Ai musu e o aku si se la si se ai. Inga sa oi le kala ko inga o fa aku si se ai o sol fari. Ole mea sa o ngale wo ai. E fai aku si se ai o sol fari. Yo. E matua i te le lava le isi vaenga i te tau o na toi tilo ma toi va ai e tātou o tunu ura nei teime toi tau tapue so i fua ma le ola o tupulanga talavou o le tātou o tunu upe a fua i le maua lunga o me i tupu matula i mai te tono le tātou o tunu. A tātou tilo fo i le H ma tātou mai tau wina H group i e tele na tau fia mai e le matanga ruenga o leo i os fa inga o le fuala ufa sa ino le isa. Ma fuli ai tupulanga talavou. E mafulia i tupulanga talavou. Yo. O i tau te iloa, i le te leo le mele e misi le teimini nei tono a. Inga mana ia i o le la unga le fionga i le aki e bukopo i le whamana tuina o le lotu hoi le whamana tuina o le onosu whatau sanga o le sisi ngā fuwa na mai tu nei. To e lu i mai e aki e bukopo a inga ma whanau ina ia pape nao na toi whaamau popo a inga. Toi whaamau popo nuu mawhio anga e oa e kale sia ma le malu. Ana e o le nā fo i lu i ale fio ngai aki e kopo. Le ana a matai ia le whaamana tuina o le tātou sisi ngā fua o le tausanga nei. Ai sa o le leia. Te le ale mea ua misi. A tātou mana tunatu ne ma tātou wawa ai ia i mea e tutupu te tono o le tātou watunu o le matua te lea o le mea le o misi o le tātou watunu. Ai maise tupulanga tala vau ma tupulanga lala vau. O afi fo ia o a inga. O le teimi o le tā o le fitu tā o le ono afo le ono fa solo to le fitu o lawe e te tau o na nofo le tama ma le teine te tono o lona a inga e faile lotu mwhai ngā lotu. A le makua hako a kele o kupulanga kalavo ke maua kulai feo wa inu wala awala. Na e ngofo whaala poko i alo se pou mori. O i nā tau te iloa i le te leo le mea le ua misi. I le nei vai tau te tono o a inga te tono le tātou tunu. Ma o i ngā e koe fo i ai le tele o whaafita oli ma whaale tonu i e tupu mai le nei teimi te tono le tātou tunu ula tau ia. O le vai asore nei. Fonga ina ilo mo whamasinonga le mata upu fo i lea e i lātou o lea e ai so tanga na i o i le maliu po le whalawelawe le tūlai mai tono Vietnam. O a te ena i le i o James tu i sa vai lu a tua pa pe fo i le i o Fred Junior papali i ma le tamaita i o Nikita mo lianga i tolu e au fi ai le corruption po le whaiong au wala whaala tua o le misleading o le taitai se ina lea o ni whaamatalanga e taitai se ina ai le a fo i nei le susuenga ale matanga luenga o leo pa pe fo i ma le eisi mo le anga o le bribery po le whaonga ina leo tupe e totongi ai se tangata na te whaatino ina ia nisi vaenga fo i e whaasise ai ia tangata. Whaatulanga mai o le aso se furuwha ma le aso se furuwalo se tema e wala au ai mōri mau leo e ilo le whamasinonga e ale mata upuna nei. A le aso ngofua le vai aso fou ia o le a mōri mau wina ai po le a wala wina ai le mata upu o le foi e a fia i la tau nei to tolu
sorry, a fia i la ua lai to lua, o le mta upu fo le tau money laundry, ia po le whaonga ino tupe palpala. To lua la ua le a fia ia o le li o Fred Junior Pali, ia ma James tui sa vailu a tua. O la ua na le a fia mta upu nei o le money laundry, ia po tupe palpala. Mta upu nei so tai atu, ia ile mta upu le ina ialo fo ia mawhanau o le tata o tunu i te tonu o Vietnam. Yo, ia olono winga su famala su valu se tema para au ai moli mau leo ilo famasinonga ia le mata upu e pe ona fia i moli anga i tolu ale vai so fou o le mata upu tau money laundry po tupe palpala ia waile ia sisi me o lua meangi mea ne o fala u fasaina e mautinoa tupe palpala e mautinoa tupe palpala ele au ese yo. Te tala i tua ta mai tai o Nikita, ia ili taimiri nei pa i tai o le awali to lua James ma Fred Junior. Taro sanga la lo ia pe whaion te tala i tua, e leo talia le whamasidonga te taro sanga lo ia, ia i te tala i tua i la ua nei to lua. Whatalo whatu ia tu langa tai lua, good morning lai mai mo mai nai Wellington, e malu lu to e tibu mātou. Ai o lai whaua one celebration ale Hurricanes, ia o tinei Sam Topeni, ta soifua manuia, ke pawa le so uso ia le mafua ke pawa, manuia tele le nei aso. Na ia o walo whaanga, mo se o tina pele o moe uli, tupu, le afa mati sa anapu, manuia lau whaatama soari inga le nei aso. Ia, lo whaanga la le moli mai e le fionga ia le mafua, le usea le mafua mai Timaru i New Zealand. Mahau le mewa. Malanga i le uso. Moli mai ona lo whaanga mo se ora tina pele, mo e uli tupu le afa, ia mo manuia lau whaatama soali inga, ia i le nei tai au, ioe. Sieni se loti ese, good morning, whaataro whati a nganu male mana road nanai, good morning. Vai ata fiti, good morning, wape foi misi so na lote, good morning, lai mai nai Brisbane, Australia. So uso ia ilaita le ia taua manuia terene iaso ilaita faletoi le whako awhiala ka mai kuru Crusaders. Ia manuia terene nei tai au tuia vii matangi maalie lai ke mafu kamai ngai Iran ari tuia vii. Wale kaunga pingira o ese isala elu wa mole a manuia nei tai au. Good morning. Yoelu Lipine, talofa good morning. Whaftai le mafu tamai lungo le tato po kalame. O le alawa whanga solo ia ta minusanga o le ipole lau langi o le soka. O le asole mai tau watu i le asole nei. Ia, e toe... Ia, o le asole nei. E a mata ina whanga solo ta alonga lo na tolu. O le ta minusanga o le ipole lau langi o le soka le ae e ve vesi e le lau langi. O nei la, e a mata ina whanga solo ta alonga lo na tolu. Nei le tau le rua. Tale lua a matai ia talonga lona uma talonga mua o pool games le wa uma talonga e fa uma ile so talonga lona lua atunu taitas ona a matai le so talonga lona tolo pool games o talonga ile so na nafi na talo ai ia Portugal ma Uzbekistan olangi ai Portugal langa e lima le o leisi talonga la sona na tutusa ta eleini ai o kana ma England ma ka ukia ka longa le kana ma England na ngafi o ai fiu engelani sa ili se la to ai o le matua tele o ina malo engelani la tu talonga mua ai o mel talonga le makana na fi sole o ai paso engelani sa ili se la to ai talonga na fi le ai ni ai i le vale o ingalani makana. O le isi talonga na nafi, ia na manu malo ai Kroasia e tasi o Panama e le itau ai. O le isi talonga i le aso na nafi manu malo Colombia, ia kanko e tasi i le ai. O le asola, o talonga la i e fatulanga me le aso nei. O Switzerland ma Canada, nei le tau i le tau le valu. O Poncia and Jerez ma Qatar, nei fo i le tau le valu. Scotland ma Brazil le tau sefurutasi, pa pea Morocco ma Haiti i le tau foi o le sefurutasi. Tau le lua o Sesia ma Mexico, tau longa na le tau le lua.
ma le isi na taalonga le tau le lua, e a mata i na taalonga lona tolu a pool game statasi, i le vau South Africa mo Republic of Korea. South Africa fatasi ai mo Republic of Korea, nei le tau le lua, o taalonga lona tolu lana, taalonga lona tolu lana o pool games lona winga, e le weekend nei ma le vai aso fou, ua i loa au, e mawhai o na sauwhanga atu ia mo le sa ilingo le champini o le tamerusanga o le ipola na langi o le taalonga o le soka ia o le nei fo i tausanga la tau ia au le ata tau te mori mawina li ile le matau tia o le o atu nu o le langi ia o lo tau ai matau sini o ia la tau au i tonu o le a fo i nei o le tamerusanga nei o le ipola na langi e le whaingo fiel tūlanga le iai e a tāpenanga a tunu taitasi. So, le fua makanga ko wa ia ko inga me fua le umo ka alonga so le pule kakare ola. So le sei ko inga ka alonga fa pengi. U so le mele o manatu ia na ia tunu uia. O le unga le ola langi o ka alonga soka. Ia se ala ngona wai ka kere ola ngona ia la ngona na ini tangata. E pe o le mea ngā le wā makanga ngā ia koe di soka. Le fe wā makanga ngā ia ku soka koe ngā mea ngā le umange ua pūle kakai le ola. Umange ua makua pē ale whakoris. Ia au atu nu ulai manu malo. La alu le celebration. Wā i paki a alu whasaro a kore celebration pe au lau sampingi. O swinga nā o nei fo i tālonga le soka i pe o ni tātou mōri mawina. O le fai ugo le vai aso nei, talonga o le semi-final o le tamarusanga o le NPC. Tamarusanga o le NPC le whaanga solo ia ele taimine nei o le semi-final la le whaanga solo ele fai unga o le nei foi vai aso. O le semi-final mo mua mo i la tau o le senior A. Ia, se toi tawa ai atu po le senior A lea. Ia, sa o le senior A lea. O le senior A o le tālonga mua i le asto na i nei semi-final mua ia i le tasi le awauli o le au a pia pa tasi ai ma le au a whaasare le anga moia. E le mai whaasare le anga le wau i lunga le semi-final son. Ma kua le au le whaasare le anga. Le wata e ta alo aina i alo fo e mawhanau sa ta alo le au ta mauli. Ia whele le i fo i le lo Krismasi sa vainaya ia manisi alo mawhanau o le fo ito ta alo e le aure nei a whaasale le anga. O le isi semi-final lo na lua, o le a whelo a iai whale a lili ma Anna West. Awoi, o Anna West. Mana toa Anna West o le ainga le tai. Le ta alo ile o tuna tui tama, ia mane uso ia Davey mane vaenga, ia mane aua whale a lili. Panga ia lau whale a lili. Semi-final na ile asato na nei senior A. Tāo le tasi ili tālonga mua a pia whaasare le anga. Tālonga lona lua e whaia le tāo le tolu ili malai tua nei mato ia o le vau whale a lili ma Anna West. O le vau tamaitai po le tālonga le vau tamaitai semi-final mua i leitu pāo tamaitai e a mata i le tāo se fulu i le tāiao o a pia whaatasi ai mapalauli a salenga masatu paitea. Ia o le malai mua i le tātou lakapi sa moa i tuana i mato. O le isi semi-final na lua i le tūpau tamaitai le tāu furutasi sa fata ma le pata ia o le semi-final na lua le nai le tūpau tamaitai. Lasi lo le semi-final i la tau i lalo sfuruiva tausanga le mātutua a ana ma sa fata le tāu se fulu le tāiao pa pefoi a pia ma Anna West i le tāu se fulu lua i le wauri. Tā longa la le i la tau i lalo le sfuruiva tausanga e whatau teia i malailo na lua i na utaile i la kapito na i mato a o ta longa ta mai tai whatasi ai marisinia e lea e whatau teia lea i le main field i utai tōna i mato i astona i nei. Mana ia nei ta longa i whai unga vai aso le wā matau na taf ia le tūlanga o lo iai i whaanga so longa o le NPC ia o le nei tausanga kua ia me o lo vevesia isi ungi ma isi ai kako woe maka mka puaina i alo mawhanau a meise i tū malo taitasi ia o lea ia latou au ma latou suita alo
i le tamurisanga o le NPC le whaatauteia i le whaiunga o le vai aso nei. Tātonu lava na walu nei vai o le tai ao, o si mea le whaafonga le tunu o le toi awinato talafo mai a Nathan e Sarah. O le tato temi o le wati le walos fulu minute wa te nei le valo le nei vaenga o le tae ao o le nuu o whaatali. Ia, nai musika i teitolo ina, ia le mafuta whaafonga mai o le tato tunu whapea foi. Ia le usoi mai o le totele i tiute me whaiva mga aruenga. Ia pea foi pol kalame whaatati o le nei tae ao le stofi la tau ia o le makua vave o le vai aso a. Pea toi foi, o le mea foi le wai o le matua i vave lava o taimi. Vave taimi, vave fo yaso. Yo, ai o tatou o mai yaso nei o lo mai le tala tuspa ia a le whapupu ina i le atu aso. E ana o tatou ia yaso nei pe o whapupu e le atu aso. Yo, ia, o le vai aso nei, o lo whanga solo ai le prokalame ala matanga luenga fo i le apo le office le Samoa Qualification Authority. Ia, i le tatou o tunu, o le Pro kalame nei ia e peo se open day foi lea. Mo foi nei a o onga. E i tutono le tata o tunu foi lea maua ia tusipasi foi ia tau o loa. Ia ele ngata i Samoa nei ia mawhai ona ngā vaa mao ngā iso se atunu o le Yanolangi. Tele la ia Theological College le iai e ile Theological College i Malua. Theological College na i Piula, whapea foi moa. Onga wha missionare o le APTC, o le WMTC, a le Kalesia Worship Center, ia manisi o kolisi maulunga le tātou malo, le au wai whaatasi le whaamoe moere nei, le olo whaatauteia e le matanga luenga le Samoa Qualification Authority, le whaatauteia mo le nei foi vai aso la tau ia. Ai matau tia ri whara lave tau ta avalele na tuina mai e nisi le asora nafi. Pōna pō, o mata toi pōna pō i lungo pēr te whailangi. Ia ile whara lave lea ile pasi. Ile ilo atonu po where no o au where lea fio anga. O lea e tupu matula i mai ile whara lave nei. Tu sao le tamai titi. O lea luatu le pasi wha amalu. Luatu lo leo le pasi wha amalu. E a whaatafa i tua le awala, tuapu le tamaititi a onga. Ko losi me le tamaititi a onga i lumo le pasi whamalu. Ta mo e mai lungo le awala. Ai sau le ato le pasi lau papala i folo mai tua. Sao ale sau le pasi lau papala i folo mai tua. Masuki le tamaititi o le laki e le i umma ato i tutonu le tino le tamaititi le awala. Ale mea le matauti ai, suki ai e alu le pasi. O le CCTV o le fale o loa. Le ana pueina le ata nei matu i lungo lo pēna te whailangi le pōara pō. Au te ilo le o tele na mai mo i eilu tātou o tunu. Ia. O le tua lalo ma sani a ia so le wa aile le ina i whanau. O le tūlanga mua i la te ia wa aile whaarawe la vene nei na o matamatai. E te tau ona whaatali le tamai te ti se i pasi le ana luatu wai. O le mea mua nei tau na whai. A tu i al pasi lea na watu ai e oso i aloma le pasi. E te whaatali le lei. Se i alu ese le pasi lea na el watu ai. Na e whato a tilo le lesi tu, tilo le lesi tu la wala po kiria na e kolosi lo lea. Ia waa lea kolosi ka mikiki. Nga kere ilo a kuri sao ale sao ale pasi. Ai sa ola le kamete leo ke wa aia kwa ilalo le video. Peia ave pasi ang whea ngina miringa. Pea o lenga mili aku pasi e lua kulo lea o le pasi wa maulu lea wha akafa tuap le tamaititi. Ai le ai sao ale lua kol pasi lau papale ai kau mo whaianga ke maua kol pasi wa maulu. Ai mātua tautua nā ia a foi nei ia nei whanau. Tautua nā nei whanau a onga tautua nā nei o walo. Ta ua tele nei taimi so le makau ki ale i mele o i ka konsol. Le fu amatan to tau tu la i mai mene o fala vela tau ta vale. O le ala ta tau mata tu fo i commentalist to te fa pea. O la ele o maliu le tamaititi. Ia o le fa aftai na ile tua.
E le o mau so i fua pe o lai tinga ina le fale ma. Ai tu sa pe le maliu. So le te tau anto i tupuna i fala vela ve whapea. Usanga anga ku ale pasi o so i laro kama kiki. Kolosi mai lo ilo mara pasi lenga sauai. Nga ke le ilo aku le sao le si pasi. Ale mea voi lo ke o foi. So le kausolo sao le ongi pasi so. Tautua nana i alo mawhana wa onga. Tautua nana i o walo. Ea mole nei fo iwa yaso la tau i e ta ua ia ole wa aile leo na i o walo. A whapefo e o ele talo e piki na i o walo. Mua mai o i lalo ma le pasi. Ngai saulo le i lalo. Ka ofi ni mo o ka meki ale o mai le pasi ka ofi umarima. Vai ai se i alo le pasi ka kokolosi whakas. Ngai ole me voi ele lau e ngofa o e alau wha mua mai lalo ka meki ki ai o le ka meki. Nga nga saua i lalo angi roi le sipiku. Ai tautua nā le saunga le mō o nai whanau ia ele nei fo i vai tau po le nei vai aso la tau ia. E tele na mātala noa malasunga ia tolonga tau ai tai au i lunga le tātou po kalamere me tā upu leo to e sini ngia le fionga le li fai pule o fale ata tolu. Ai ile avele i lunga o ato tangata. Ave i lunga ato tangata fo ia le ae maua mai en tanga luenga o leo Iosufa inga. Ia po sa ili linga le whalau wha sa ino le aisa. O le manatu lai o le whai pule o fale ata tolu. E pei fwoi on masa ni o le mātala noa ai. E te tau ona ave mua mua le whamasinonga a wha amau nia lo le morianga. O ia le arena te umia le whalau wha sa ino le aisa. Wha to aha ave lo le ilunga le ata. E pei e whape nā le vaenga lea e a fwoi nei na tau au mai e le whionga le li whai pule. O whale ata tolu la tau ia. A le vai aso nei. O le vai aso nei ua tu ina tu ai ia se tusi. E tau wala atu i le whionga i tamai tai wha amasino. E whionga ia alala toa Rosella Pali. Ia i le ofisa le lo ia sili le malo. E mafua mai i ata nei po tangata nei vave ona ave i lungo la tau wata. Ia i le Iosufa inga le mtanga luenga o leo le ka foi nei le whalau whasaino le aisa. E mafua le tau sanga nei. I se talo sanga le ilo ia le whionga ia fui moono sefo ainu u. Na ia whailoa i le te ena i leo le talo sanga stau le o lo tu la i le whionga le lilo ia. I le ua mana i tala noi sana lo ia. Ina ua tau fia atu o ia i se su enga le matanga aluenga o leo. Tau fia stasi o tau lea. Talo sanga leo tau lea le matanga aluenga o leo. E tau fia ia le ave inu olo nata. Se i talo sanga mua sana lo ia manatua la ia te tau wala tangata tau fia. Tau sanga ila na lo ia, saule ola na lo ia, patino vai o mamatau fia ai le ave lunga le ata peitai. Ia ua nginga lava le ata o le fo i tau le ai lunga o upenga ta whailangi. O stasi nao te mata upu, ia le fo ina e whaafonga iai, au inatu e tātou talafou le tai au. Tari le whionga le sui komisina, o lo sila tuto ala matanga luenga le mata upu lea. Sila tuto ala matanga luenga o leo. Ile mata upu lea. Ia matoe wa ai se isi whainga. E mawhai ai, ia ona iai se vaenga, e tau fia ai, e tuu i lungo o ata. O ila tau e maua isa ili ilinga na matanga luenga o leo. E ala ile whala au whaasaina, ia ole aisa. Ia, pe ona i vaenga na o tau e pai ai ona o lena mai mo tātou tunu i tātou talafou atu i nātu ai, na i vaenga o le tai ao. Pata alofa atu ia lene i o sia, good morning, lene, whalitoi, ia ka ilo ia ua mai si uso. Ia a whai ora te keimingi o tank, le almea la, ai le wha vai lo wa uma fu ilo langi ia. Tilo ia lau whai tai au manuia, ta whale tu ila epa, good morning, Yeli Morris P. Okesene, good morning. Se a pasa urupo au, good morning. Rieta Skellen Nansen, good morning. Sieni se loti ese, good morning. Tulanga tali au, good morning. Tinei Sam Topeni, good morning. Pape foi fatalo fatu yang alu malemana Roach Nanai, good morning. Ma lol folau ma lo foi so fo manuia. Ile nei vaenga ole tai au le stofi. Ia oa tato ye le fata fitio le vaiaso ma lole on sai. Ma lol fa ma lo si ma lo foi fato toi tutu me fai mga wenga. O stasio mata opole na tele na langa ina na fai pule nei vaiaso. Ia ile fo tanga le pale mene pe ona fanga solo. O le mata upu fo ile tau o loa.
o le tau o loa. Eo, stasi ni o mta upua. Ta ilo iai pene toi whaongar tatou poar fo ile ale tele na pisa ile tai tai o le tuangai. Ia ile whaatinunga leo le tau na whaatatau. Ia mo le tau o loa i te tono le tatou turu. O te iloa pe na ngata me le lunga olo furutasi ia le tatou waenga fo ile le pe whaongai whai ia le tau o tatou o loa. I te tonu lava i o le tatou o turu. O wao le mea le wai ai. Ia e pe o le mea le wai i le tatou o tunu asi o kino le o lo ua vave ale alu inunga. Ia ngā alu ala le inunga a koe kele foi. Ia wa paula i kiki. Ai le kaun koe paule. I le taule na iai. Au ngā singa mai pauma iai laro. O le hoi tate fesiringi e ta ita ia le whaingo o loa fo ia. Ia o loa i e whaatau ana i na mamalo le tatou tu tai pe o le i tau mafori ia. Ia wai pe ele ise control price. E pe ele ise control price o loa i e pe o le ia o le kaukalo. Ia o mea vela i e whaatau ana i tangata. E pe ele ise control price o mea ia. Ai o laka ia li i vava ai wa kauwinga wha ise control price o ngei mea so. E tu ai fo. O le vai aso len se vai tu nei. Na talala matau au vai whaatoanga i tai ale sa i le asona nafi. Ma wala wano nafi o walu tai ale sa. Na tule matu tala noa ma le matau au vai whaatoanga nai nai whale asi. Matu tala noa le awhai mai tala nai tama nai toi ina. E maka au kia le mea ngā kupul maa kiki da sko ngā ina se vai atu nei. O le mea ua kupu. Ia. O sau nei le tangata whaataula na tau talo. Ia pe whaataula na oloa. Ia whaataula tau talo. Whaataula na atu taamu. O le ato ulu. Vaenga uma whapena. O le mea lau kupu. Ia. Wahalu alu la whaakau ngā kalo. Ia. Wa vaia kung soli. O le fola kua le kangakalo. Ia o mai tangata. Tutu tangata whaatau. Whaatau. Walu whaatau ngō le tangata alo le sieli. Au te ile tū mai o le stoi ina iana. Ia whai me tala to ino. E rea kaunga koe e lua se fuluru kau ora kau kalo. Akulo le mas tamale ona tau talo. Ea, e se mafu anga wa. Ai, wa kaunga ka i kolu sulu malau kolu sulu lisi. Uso le mele ukupu. Uso lai kolu sulu kau kalo lisi pikol makiki. Au le ai lua se fulu ali si pikol le utumu ya ile tunu. Ya, or ko inga mela le bai markalas kamale ongor kau kalo. Ya, madi e oer ko inga. E pule ha uye o uye onga kalo. E pule uye ila ukau. Iyo. E wai pe e pule atanga tafata uye le tau ana ye olo. E leo ye se control price fo ile le tau olo fo ia. Ia tatou le lautele o le tatou tulu. Pata ita inga ai sa fa tau lau koko malu. Ia fa tau lau au fai e pule ha oe le kau lau au fa. Pule oe le kau lau ka amu. Pule oe le kau lau kalu. Iyo. E leo ye se control price mea voilan nga. Wakako kilo le alu i lungor kawia. Ai vai le alu i lungor kawia. Mafua mai. Le ise control pricing kako kau o meangi. O voi lani ngiu, soli. Ke ilo yon meanga le walu, ilo mafau fauki. On me lo le ngiu. Ia wai eile niu tolu tā la. E eile niu fa tā la. E eile niu lima tā la. E pule al kakar kaualanga ia ngiu. Awa fo yonga ia e onga ngiu. O ia la o e ia ngi o le sikwa o ala o pule anga ia wa ia ko dia ilaro a fa ko fo o le sina mata pu tanu no fo ne va yaso fa tu pu mana tu fo na yo tatu tanga taina o fa idea fo i inicio sui o le pale mi pale mene le va yaso ia le control price o le tau o loa ia o te loa o loa ia wina mai fafo ma o loa ia fa tau fa o loa o loa na e mauti noa e iai le control price i le tau o loa na. Le sioki e kakauanga iai le control price ale malo. O loa la ia tangata lauteli. Ia, le ala kwhea koe ingi. O le walu alu whakaunga kalu. O le whakoi leo muli muli. O le wakolu sfurukala makau kalo isi piko le makiki. Ai le pauale le piko le luas fukala le kau kau kau. Ia wawe pulo mai markala al kau kau. Ia pule ha uia la o uia kau. Ai ke lo o ele si me makau kia le ka ko mol mo wina nei.
o le alu i lungo le tau. O mo mea vela. Sole. Usa a wha kau le kau kalo hoi le tulo. Usa e whape lima talo la poa. Sai soile la poa whapea. Ia a wha tau la vela. Usa e koe isi whaare kalo la poa le wha tau lea i le lima tala i le tu talo. Ono winga. Tasi le talo. Ai maua i le kau ar kau kalo. Sole e ofo i le luau o kala. Luau ngiu. Ia e peu o kama kofo mo kama fau. Ia a fai fu apa me le malo control price i le tau o tato o loa nei. Ia wale i fu sea wa. Io al kau nga le wa ia soli. Io wa ke ia wa alu i lunga. Ia alu e pule kaka pe alu i lunga pe alu i o le atunu o tatou e pule tangata ia. E sa o ia tala lo matua hoi lili. E whea toi pura me walu i lunga tau ar tau ia whea mei langa lai whea kaua i Iran. Ai sa whaango kaulongo ko o luar kua o i sa la e luma Iran. O leo toi lusu 5 minute toi reta leo le tu lai iwa le nei tai au. Tatou se e mai mo le polkalame o whamanianga o aso i fua ma aso whanau o le nei vaenga o le tai au lunga o le tatou polkalame. O le aso se fulu, luas fulu lima nei, sorry. O le aso luas fulu lima nei o le masino uni. Lo afe luas fulu ono ato iai le aso i fua o taula papa pa ese tai tialu. Manuia lo aso i fua. Tennis toi lolo samala olu fale a fine. Manuia lo aso i fua i le so. Junior leva ai so se junior leva ai. Junior leva ai manuia lo aso i fua e pei ona whailonga ina i le so. Anu ilangi uso ali Manuia lo was soifua ma Emilia moe sorry Manuia lo was soifua tina Emilia moe ko lio tu i lulu i nai le fanga na atoa i le aso na nafi lona aso soifua po o lona aso whanau. Ia, pauia aso whanau ma ua i lungo le tato pokalame nei tai au e pei o na whafonga i le tunu umo i la tau whamana tuine i le so la tau was soifua ma so whanau. Pata alofa atu ia lafu fola saitu, good morning. Tuala Maria Blakelock, mai mo mai nai au kilani ni usila, good morning. Lene Yosia, good morning. Ape foi leusa ia faletoi, good morning. Paftaile mafuta mai lungo le tato pokalame ile nei vaenga ole tai au. Tele na usuru to tele ngā luenga matiu te whanga solo me se foi ia o whaivalo filimo le tato watunu ile so. E le manatu maualunga ia olo o so longa le lei pokalame mfu whanga solo. Alo tātou watunu ui nei fo i vaenga o le tai au. Le fo ua amata o na taia ia lau whanua le atunu ui ave o le la o le nei fo i aso fokus o le mele ue i mātou. Mo i aso sulu le la. Aile a asa teli. Io. Ia ta ilo ia ile aso na fi nei le tala whātai o pia. A o mātou i na utai whale a si iru no fuanga o lo mātou ngārulu e mwhai mātou whatoanga. Sole. Ma le aso anga fifa kole maanga ian ngalui. Pa ile i la ngonga soka le la vai le la. Ia pele la ngonga soka eva hoi le ma le iana na fiso le maanga ia la e. Ma nei o le ma lu. Ma nei ale le tūlanga o le aso. Ia o whetau i tonu mo le au fai whato anga ma le au fai la fumanu. Ma le au fai ati na e la tau ia. Tu so le mea voi lenga ia. O whapea i le koe whaia soka maumanga. Ai mo sau ngele kaua le amasi inu ngar kaur pengsi. O va apelo le ai a sisikati. O le koe fai ale maumanga. E kei loa la le mea mali e le o noticing ane i taluna na fai mene o le maumanga ma fai na la tatina. So le makua kele ale mau vao fo ia ese le ua bohola i le atunu usoni. O le tala fo ina nei nei tamata i fitu sfuru tau sanga le mātutua. Nei tamata i ono sfuru tau sanga le mātutua. O matau ngā lulu e whatasi ngau tai whale asi. Pai mai de la tau mau. O le kele o le mau vao fou le uolangi ngai. O le la tau mau ia tangatane ua over tai fast sfuru tau sanga o whai maumanga. Tai toru sfuru tau sanga o whai maumanga. O isia tangata ua sa vali atu i lunga i le. Tai 5 sfuru tau sanga talu ona la tau whaia ngā luenga nei o le ngā lue le whatoanga.
Yo, fai ala tau wati nai. Fai mai le la tau mau e tia wana. Mai te ilo oi noa. Atu ea. Mai. O le makua ke le fai o swinga le wai ai i a lau whanua o le tunu. O le tele o le la au fau le uola nei tono le tunu. O la au sa le iai i aso. E o foi lai le vau. E iai le vau fau le uva aia. E tausanga, ta i dua tausanga va tua fau le vau. Wa o lani. Ia o mane le na vau. Ia amatana na o lane le si vau. E fau fau i le vai. Ia e kausu e fu isi au wala e kape ai tu lou. A pesa o le leia. Mole la au fo lele o le ngatai. O le la au le o le ngakai tu lou. Sa to toe nei to i ina. Mana i lo o matu e tono whanua. O na o le la au e susulo na a. Maila le maua nei to i ina. O le la au ni. O le la au e whaasusuina le palapala. O le la au fo. Na te tau whaamaluina le palapala wai pe o le la au le o le ngakai kulo. Ma le la au le o le mangioka. O le mangioka e mea o ngai malu o le palapala. Ai ke lo la mea fou le kupungi sole. Wakau le ai la se ngakai la le a fo le ai la mole. Awa makua kele mole ngakai fo le makui kuia. Allah. O le makua whaalave lave le angar ka manga sole. Ia. O le susungua. O le susungua me se ia no fuanga ma area fo ia le fo e whai le whatoanga. O le alava le atina. O le isi vao le ai o matua tele le taimini nei ia ina utai o le fo te lo e tele nisi o no fuanga le tono. Mo le vao le ta o le la piki tu lo. So le makui kuia le la kama ila au ai ale le ka penga. E ruang ia i lunga le la au o le makua whaala ve la vea. E a o le mauna nai to i ina. Na mātou tala noa i le o sa mau. Ta ita ia le tau fou watu le le whaiatina. Au nai to i ina wa leva na whaiatina. E me la tau tala. E fou ke kelo ngi la. E o fo i le vau. O aso ia. Pare fo e singa. Ia ngā la lafo al fo e singa. Pea o inga oso al fo e singa. Ia o le aso ngi. Ia ua kele ko inga vau isi. Wale i lo pora ko inga whaingai whaiei. Maualunga sau noanga le whaipule o palauli. I le tūlanga wa iei ia palauli le tūlanga tau whatoanga. Ai mai se la o vaenga foi le i palauli o organic foi le a Silicon Farm. Kama le i se vai la au ona e le whangaina i se vai la au. Kama foi le e vele lima. Soli. E maanga ia sili e ko akele ngi kanga e mawhainga ko kongi o e whai maumang. Ia au ngi kaini, sorry. O fiu e sui. O fiu e sui. Ai se ilonga ko kongi e peo ko kongi. Hoi le leo le. Se leo ko kongi o le CEO. Iang kanga ka hoi nga leo e whai maumang. Kai hiva se lau le vai aso. Matalo watu se uso ya si whanolua, talofa skipa, manuia nei tai au, le tuala Henry, talofa, le tuala, manuia tele nei aso, la sunga fo mai. Paselio Mikaele, good morning. Ma lo mai mo mai nai le uva, lo fatu ya lua Mikaele mai le uva. Paulasi Piliati, ya ole aso ngengo walua kwai il malanga muli le Lady Naomi. Oi. O ngei la le sau so tofi nei. Ai le o ngei le koe fuia koe le waa. O le i ngai koe sau wai. Ka ngu mai la i la sto nai. Solomona Patea, good morning. Se uso ia Kalene, Karen, Tiu Malu. Ausoa. Ausoa le moe a. Jeremy Palema talo falava, good morning. Matafua, fa matua inu presau. Manuia tele nei taao, matafua. Happy birthday to my dear niece. Gloria fa matuainu. Ia, manuia le aso soifua. Gloria le fa manuia mai le tofine ya matafua. Ia, a pe fori fa talo fati ya lafu fola saitu. Good morning. O upulasi.
ma wala good morning ia malene ngā uta soi fua manuia i le nei vaenga o le tae au. Toi 15 minute le toi o le tae leo le iwa. Io i le mai mua fo i ma le whaafunga mai o le tātou tunu i lunga le prokalame o le 685 morning show i le nei tae au o le Satofi. Tātou toi se atu i nei musika o le tae au e ari tu ia vi. E pepe uma vau ai o la le vau ngā le tiana. So le... Ke vai mai o leve vesi le malo i drug test e fai mai ngala au fasaina. Ia o umalo ka imi ngā tu ia vi ingi. Sa kele le la au ngā. Kasi ngā la au makua koe fiu e suke wale koe maua. Anu ia tele nei aso. Ai o le atatu se atu. Ia i nei musika o le tae au te tolo ina le whaafonga le tunu wape foi. Ia le taliu mai o le tunu umo le toi am taliu ngā luenga o le nei tae au. Nai pesinisi kampani o lo lango sua i lungo le tātou pokalame o le 685 morning show i tae au te tasi. Maftai atu le tautua le Urban Sound, ia ma le lātou nanga le sua ma ilo ma le lātou tautua e le ngata o tūlanga i le sound system, ia o vaenga o lights, fatasi foi, ia ma au nanga tau interneti, am fai foi o na lātou fatino ina le website o le company, ma so se vaenga lava mai le tautua ma le nanga le vaenga le Urban Sound e peo na mai moa, ia lo tātou watunu o le nei vaenga o le tae au. O le aso na nafi na whalau i loa i lungo penga te whailangi ua le mawhai ai ia e le New Zealand Rugby o na sefe mai ia pe toi uu mai lunga le 5 o le Moana Pasifika. Talo whai. Na whapea lawai maua sefe soani mo le Moana Pasifika ia awale tamirusanga le Super Rugby Pacific le tausanga fau lua o lua sfurfitu peitai. Ia o le ua whaalau ilo ai e le ngata le Radio New Zealand International le aso rafi. Ia o nisi foi o whale wireless whaasara lautono New Zealand. Ia ua le mawhai ai e le 5 o le New Zealand Rugby o na sefe maile au a le Moana Pasifika. O lono winga tausanga fau ia wale aise Moana Pasifika. Sa tele na tātou tāpua i whaatasi umai ai wai peye mo iai au ia tau te iai le Chiefs ma Crusaders, ma le Hurricanes, ma au ia. Ia ai pe alu au tātou manatu le au ana Moana Pasifika. Peitai ia. Ua umar wha amoe moe ngā le Moana Pasifika. Ai le ana au tamata tātou whai ungole vai aso ina ua malanga maile li o Arisa Vea i tutono New Zealand. E tā pena i e tai makapiteni le au ole o le Pelekia New Zealand. Ai whameila na tala. Ola na ia whanau nau ta inga ia o atu le tausanga fōu. O atoe wha au wau le au ana Moana Pasifika. Tu mati e le Moana Pasifika tau sangana se vai tu nei na ua kapiteni le li o Arisa Vea. Ia, peitai ia, o le utatou moli mawina, ia ua le mawhai o nā watu le 5. Ia o le malo New Zealand e peo na tāru sanga. O le fionga ia, wawasa mana ia Winston Peters, o le minister le vai whawhoa New Zealand. O ia le na mo whaalawi loa. Ia o le au ia tu eile fisosoani le malo. Peitai ia, o le o whaalawi loa whaalawi tele, i le asona rafi, le mawhai ai, o na sefe le tātou au o le Moana Pasifika. Tālo whae, tau mwhainga, ia me se fo i lātou uma, e mori fo i whawhtai tele, le ngā tau tama whanau o le tātou watunu, ia me se fo i ia tamari o le tātou watunu sa tāpena ina, ma tau mwhainga le nei, tau mwhainga tele, e ui o le ua le mwhai o na toi sefe mai le Moana Pasifika, ia au te iloa lava, e ia se a ngelu, ia na te toi se feina le Moana Pasifika ele i o atu tau saka fou la tau ia. Ia, mea le teren tātou tapisa i uni la kapi, o le tupea. O le tupea, le fau tātou wa aiwa, le mawhai wha ua uru Moana Pasifika ele i se tupe. E peto e whai whai se isi uni fou, ale e ia se tupe, e le mawhai ana wha au au. O le tupea. Ale au noa le fia se lau miliona e wha atino ai. Le mawhaina whaau nei vaenga uma. Tasi le minute le utele iwa nei tai au manatu tātou se mai le tau walunga ma le whamaina o le prokalame o le 685 morning show i le nei tai au o le Satofi. Manu tele ina tiu te mawhaiva a luenga le tātou tunu tātou toi whilo i tai au a tai au tau puleo lai leanga le leima le alofo le tua. Aro nei aso, God bless, tau whāsai fua.